Ba ndolo o Kristo Yesu nde dindolo na musango ba bedongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowelasu la bonu bwa wenge di mala olanga okalata Ezekiel bepasi beba miemba mibane maboso. Nde biana di malanga mo esele biso dilonge mwenge bebweya belalo na mwalalo na milalo na salo nde tete na ebe so na ndabo ojese sango. Na salo nde tete na ebeso na ndabo ojese sango. Beso na ndabo ojese sango. Na salo musungedam asiwelendando ojongiselau siwelendando ojongiselau na salo tete enyam amabwambandolo ebanjanenyau mabwambandolo ebanjanenyau na salo na jenika na tena timbapo na Yesu omo na tena timbapo Yesu omo. Alléluia. Ezekiel bepasi beba miemba mibane maboso te notila bena na mo akwala ne mbana amuna moto teme na makwalisane wa nde akwalisa nomba na mudi mwinge ya mbau tete mubolamba na teme na mbana senga doila nu nuta nu kwalisanemba. Amen. Bona tete na bona yeye Ezekiel atande mutopeda mudi. Nyena momene Yehova aposedi no momene o nyola bolanela mo. Din poso aposino di tutele mona ale elemo mambo atenga enole elemo nde mambo matobotobo pe menene o ebeyeda mo Ezekiel. Otete na man mambo mena menene o Ezekiel nde jeno owa anan oniponda bela belao moto akwalena o niponda loma belao. Asengi doi diwu na nuye na nupeti diwu na Yehova di doi di kwalisa nenomo amuna moto teme na makwalisane wa momene Ezekiel abola mbong na nde akwalisa nenomo na mudi mwinge amo o teten mbola mona ateme niponda akwalisa nenomo abandolo yen eyala emabola nde biso epolo owele osonta nena Yehova a pɔsí tɛ́ owá, o kasánɛ́ mɔ́ pɔsɔ á pɔsínɔ̄ owá, wendé mɔ́ elóŋgísán, wendé mɔ́ ewá. Wendé mɔ́ ewá nyána a wáná ótétena ŋgɔ́ njé á ɗǒmsɛnɔ́. Wepɛ́ndɛ́ mɔ́ elóŋgísán, ónyólá ná o mawɛlɛ́ ó ɓola ó dína láō. A mawɛlɛ́ ó ɓolanɛ wá ó lóndɛ njé ná yé jěmea láō. Múná tetɛ́ múná yeyɛ, Papá Lóɓa a pɔsí tɛ́ owá, wendé mɔ́ ewá, wepɛ́ndɛ́ mɔ́ elóŋgísán. Ewá é makasa ndé, nde ewá ya ɓwǎm̀ é sí ɓɛ́n dipɔndí, ewá é sáŋgí é sí mányamsɛɛ́ njééná é mākasanɔ́. Ndé wepɛ́ndɛ́ mɔ́ elóŋgísán. Elóŋgísán níka e ndé lambo kala ɓosó osengí tɛ́ eyala lé ndé ka elongi nde elongi é tití moto ó nyólo, níka ndé elóŋgísán yénɔ. Ye ndé ónyólá moto nú maɓolanɛɛ́ mɔ́ ka elongi ndé yé ná é tití mɔ́ ó nyólo. Nde eyalá elóŋgísán yé pɛsɔ́ ndé dílena ewekédí é māɓolanɛnɔ́ ó wɛlɛ lóŋga njé é māpúlanɔ́. Njé á sí wusanɔ́ ó ɓola na diá láō la mɔmɛnɛ. Elóŋgísán. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, ónyólá dí ndoŋgo lásū, mudí mú mawɛ́na lóɓa ndé mú sɔ́di mɔ́ moto a peda mudí ótéten, aíkosi tɔ póndá ɓáisɛ mɔ́. Nde kandá lóɓa á nɔŋgínɔ̄ ɓeɗǒmsédí ɓá ɓolanɛ mɔ́, mudí mwáō mú sɔ́di mɔ́ tétên, ndé mú ɓolá mɔ́ epólo ó bíya ó jemba, ó bíya ó sɔ́ŋtanɛ. Nyay á maɓɛ́nɛnɔ́ epólo ó pɔsɔ. Ndé na ɓola na dibíɛ́ dí ɗoŋgámɛ́n. Múná tetɛ́ na múná yeyɛ, mudí mudí ndé mwé na bisɔ́ ó mbúsá jabwa lá Kristu. Júkɛ alá lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ dí ɗoŋgámɛ́n pɔŋglanɛ tɔ njíka ɗoŋgo ndé lá ewekɛ́ ɗásu. Póndá ewɔ́ eyala é sí makasáɓɛ́ nyay ní ɗoŋgámɛ́n eɓánjá é sí ɗaŋgwanɛ dimɛnɛ lá mudí di matúkwɛɛ́ eɓɛ́yɛ́ dá moto na timisɛlɛ moto á ónyá tétên penya. Ónyólá níka ndé muláŋgwɛ́ lambo ó díná lá tetɛ́ áŋgámɛ́nɔ́ kánɛ póndɛ́sɛ́ ná mudí mwá tetɛ́ mú tɛ́ byala ɓáō. Eɓánjá ɓé byala ɓé tití ɓáō ɓé ndé ɓá tetɛ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, mudí mú sɔ́dinɔ́ moto a peda mudí ótétên, atɛ́m ndé níka e ndé ná aseŋgánɛ ndé díɗói diɓóki mɛ́nɛ́. Mudí mwá lóɓa mú ɓodí mɔ́ epólo ó seŋganɛ ɗói. Le na dikwalisanɛ mɔ na mɔ́ á tɛ́mɛ í sí ɓɛ́ nɔŋgɔ póndá ó duteya. Eyɔkisɔ pɔyɛ bisɔ ná mudi musɔli nde di si ɓwé nyɔ́ŋgi na muje. Tɔ sɔ́ lambo di pɛ́pɛ́ di kumatákisɛ ebɛ́ dá ó tete na sú. Ɓotiana ní póndá múná tetɛ́ múná yeyɛ di sí mawɛlɛ́ pɛ́ ó ɓɛ́nɛ tɔ ɓola ka póndá mpúli mwá núnyɛ ná nú makwálisanɛ́ bisɔ. Di byesɔ ó pɔso. Di kasanɛ Yehova jemi aláō onyola muyáó na ndedi á malélɛnɔ́ bisɔ ó bunya bwá Nyambe tɛ́. Yala é makwálá ná a wɛ́lɛ́ ɓosó ɓwá sukwédi na loŋgɛ́ di pɔ́sɛ loŋgɛ́ na di ɓɛ́ loŋgɛ́. Mudi mwáō mú sɔdi tɛ́ bisɔ têtên. Di ɓwánɛ́ mɔ́ myɛŋgɛ, di ɓolánɛ pɛ́ mɔ́ ó Kristo Yesu sango. Amen. Na maɓolá wa masóma tetɛ́ onyóla ɓon bunya, onyóla ewɛyá loŋgɛ́ na nyóla yene yala. Wanyɛ́ ná nyé sáŋgó á lambo tɛ́. Kɔísɛ́ mambo mɔ́ŋgɔ. Wanyɛ́ ná nyé sáŋgó á lambo tɛ́. A te embá ɓá pɔsɔ́ ɓɛ́ ɓɔ́ŋgɔ. Ó ɓóŋgwa eɓaɓɔ́ ka pɔ́ kanjé ó ɓóŋgónɔ̄ Esekiel. A bíá bisɔ́ ná dí kase júki a lɔ́ŋgɔ́. Nde di ɓolɛ pɛ́ ndé ka póndá jɛmi a lɔ́ŋgɔ́ ó dina lá Yesu Kristo. Na mabákɛ́ di alɔ́ŋgɔ́ lá muyáó mikusa na ɓána ɓá nyué. Ó di alɔ́ŋgɔ́ lá muyáó asáŋgó mambóa másu. Méná í sí ɓɛ́ wá má titá máwɛlɛ́ ɓɛ́nɛ dina. Ombwéya mɔ́ tóɓótóɓó. Onyóla mwembá mɔ́ŋgɔ. Nchamánú wásē nyɛ́sɛ̄. Kómá mudí mɔ́ŋgɔ ó mɔ́ nyáō. Ndé wá ɓeye ɓána ɓɔ́ŋgɔ ná ɓá tɔ́ndɛ júkɛ a lá mudí mɔ́ŋgɔ. Wa pɔ́ ndé wě muɓókɛ́ mwembá. Wa pɛ́ ndé wě mulóŋgeda áō. Mesɛ́ ná njé ó ɓókinɔ́ é búmbé. Mesɛ́ ná njé ó ɓókinɔ́ é súlisɛ́ pɛ́ ɓá ɓená ɓá mápúlisɛ́ wáē. Ukéa ó dina lá Yesu Kristo. Nyóla ɓon bunya ɓwá nde di wénɔ́ jabeya bisɔ́ asáŋgó. Tɛ́lɛ́ wínda mɔ́nyó mɔ́ nyá túmbá lɔ́ŋgɔ́. Na mudí mɔ́ŋgɔ mú ɗaŋgwanɛ ŋgíɛ́sɛ̄ yena. Ó malómeanɔ́ ɓato ɓá ɓenama na ɓe wekédí ɓɛ́sɛ̄ ka myɛndi. Kómá nde ɗáŋgɔ ó dina lá Yesu Kristo. Núléɛ bisɔ́ jakwanɛ wá na ɓé mbyala ná a tetɛ́ nyá súnyɛ ómɔ́ny. Dina lɔ́ŋgɔ́ dí dúɓa ɓɛ́. Jani a lɔ́ŋgɔ́ díye. Jémi a lɔ́ŋgɔ́ dí ɓolanɛ wásē kaná jénɔ́ mɔ́ny. Ɓolá bisɔ́ ɗá wɛ́ŋgɛ̄ kaná míá mɛ́sɛ̄. Lakísɛ́ mawusɛ́ másu. Kaná bisɔ́ pɛ́ dí málakisɛnɔ́ mawusɛ́ má ɓá ɓá mawusanɛ́ bisɔ́. O sí diɛlɛ bisɔ́ mákɛkisa ndé sunga bisɔ́ ɓoɓé. Eɓánjá jani a jɛ́ndɛ lɔ́ŋgɔ na ŋgínya na sésa ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Amen. Yehova alóba múmɛ́nɛ́ á télɛ wínda mɔ́ny. Akómeye binyɔ́ jɔ́kí láō. Disúleye binyɔ́ ɓotiá mulópo. Na tɛ́ ná mataŋgá má myěndé dina lá Kristo Yesu sango. Amen.